adab birta long pen kadu kavya phanta me adab kemya kardom nang pazurik lo tang tepini adab birta juitha Prabjin pen Koilamati 10 bedded primary health center nang ingpu pen Dr. nang toy serak nang ji Lakhain koi rapho Nilip MAC constituency ka parlo Koilamati along kedo primary health center ki kim ke ajir dinglo bonta nangkangpu perek penajok nangkangpu pen Dr. nang ke toy pa prabjia phan ronga saratum pen tuning ripon Nilip ahavar ke nonputa kaching thurahin anat langdamlo pute paphi hup ason lang jasemet ke sekachilang ahem kave penajok ki sungkai ke ta jujeason sekachilang jia phan golaghat jorhat bokajan dimapur kalite dipu an dam nangji laso penajok ki sungkachitong aphong lo bonta kedamtang ningkan hinia prang pen Koilamatia long 10 bedded hospital ki kimpen radatum aninga rong rintilo bonta nonputa kangpu pedet penajok radatum aning kibi ason si dothulo lasi prabjin pen laswa hospital ahem nang kangpu pen doktor nang ke toy serak jia phan nilip ronga saramai phu rajteron lapen ronga saratum pen tuning ripon nilip Koilamati pen Peter Teron nang ke lobirta Nilitum ani dingklui pen Koilamati nilip hawar sekichelang phana kisung benajok nilitum akening riating Karbiang Autonomous Council pen sekichelang ahem kimi nilitum phan nang kimpilo laposila bangso ahem nitum phan nang pidet pen ingkan pli chok tanglo stapini ahem kikim katang eda pi setame penanganar ni lo nilitum kachonghong la bangso ahem mesena doktor mesen sekelang atum nurse atum nang pipopu aning ciparong sami non pustame labang sohem kimi nang pu pelang la penisi chuning ri bang lalo labang sohem bang ke nilito pan se ke chelang rara to ke sung ke duk kisugune ke chelang ya pan sinilito panang pilo la se labang so ahem nilito pan ki pipe jojera labang sohem prabjen pen kang pu ponji apan la pe labang sohem nang pu po setame ladak ke do nang ji asonamong nilitum ladak doktor setame nilitum available nang ji ladak doktor setame ke kom neta bang plia bak doktor nitum mesena doktor nang ji lapen nurse atum setame inur bahani la pugolil ladak quarter dame nilitum apanang pido la selahai kisik tang adim tamitum mesen nitum theklong lo lasi prabjin pen labang so se ke chelang hem dak kenang ji ason an se ke chelang ji ponang ji asonamong pedo et pen bang so hem nang pupe prabjia phanse nilitum Koilamatia rat ladak rong sarpen chenglok SGB lapen hamphang asong lapen Koilamatia rat amen pen nilitum piniapor Karbiang Autonomous Council CM ke hai lapen tim Karbiang long phantame chuning ripon lo ladak bang non election nang leji dok ahot ko pene election ali ka chu en pen ladak ason amung chok chepin pen nang pudat pubang tame nilitum bangke ning samse aji lasiladak naing pupo setame ladak ke thegiding Koilamati arlok kachari ke chalok leaders atum pen chingki chathan et pen ladak sige chelang hormu asonamung dopet chokpet apisi labang sohem naing punangji pusinili tum pen tak chuning rido lapen ladak sige chelang bang nilitum Koilamati hawara bangke lapen nili balong stame ladak nilitum sige chelang hem isibet setame non putame haladak ko chikhi halalong setame haladak non pus tame doktor mesen awe nili tama phan se ke chelang adim ke dolo bonfit tame ladak nurse mesen awe la pen doktor atum tame non anta officer in charge bang non puta labang so se ke chelang hem long che bang viason la sila puson pen jog nili tom nili bhawar ara tum akido ke sung penang an dolo se ke chelang awar sai ka vi pen jog si penang na tum inglong arlok pen ke bang to apran ke dam nang la boson na dolo la posi prabjin pen nili tum Koilamati labang so se ke chelang hem Koilamati ladak primary health center nilito phanang ke kimpi labang so hem sonamung pechok limpen labang so se chelang hem nang kangpu ponji panse padabapor nilitum Koilamati arat amen pen lapen nito rongosar SGB laka dogawe hamphanga song lamen chelang si labang so hem se chelang hem nang kangpu pipe prabji lapen asong mung tame ladak nang piji panse nilitum ka dogawe apen chunung ripon lo KAAC EM Lunsing Terona Hin Pen Long Thoma Polling Station along Kahum Ridam
non ke wang bom kili ka pharmana phan lakha kre pho Mahamaya constituency pentame ongdung a voter sepalong ponjia phanpura Mahamaya mondol committee pen chenglok KACEM lunsing teronatum do desang se pen apuling tina long ka humri dam asonsi matizong ni phai krener kep arni tame long thoma puling a long humri dam pen chingki che thana mai ke paman pon Laso long pekar om setame pipa jerpon lakha kre pho Mahamaya constituency ka parlo pon Sildharampur right wing jeng ronghang kauri pathar mate wo akhidi right wing along an KACEM lunsing teron humri dam si sarkar pen ki pipon scheme radatum long pon ma long pon pe ma an parta ke long liatum ana phanta me ke palong pon ji la pen sai ki mi ke deng pon nang ji ke do analam radatum pen chingki che than ke pa do amaya long pekar om setame radatum a phan pipa jerpon Lalu ilitum nona porke tipin khat nang kok cethan nang kok cimum nang kok alama bakil lahelu ilitum ke kiduk karbiang long ke non si asa besar tak ke plan nang ahok bet ke tuar pine institut muka medical college na ho kapre ilitum development posita non ilitum BJP ahot si kacing thurdun lang lasi ladak ilitum cerap cetudun nangji jakong orang pitun nangji MP jetoy du nahi MLA jetoy du nahi ilikuma farman karbiang long a farman haladak state long assembly long sitame udu nahi kalima tum parem jatlo to choklo ke damtang lo sitan non ke bang dia bang ke tum manghuri no malikum pi podma manghuri no kolam make oso sarkar si ilikuma phanang ke rapna ilitum rong rubajo tekok selok riso ejang saki sapu but ke joke itu marong ka tuwar nang leji mini itu marong LP school nang leji mini itu kidu ka tum phan pili hemsa long mini pulahai phan si but ke jok kali madi lahai lo bulang te tum hisab nang pe nang khan loke kidu ka phan ka hemso kim pilo mane ke so phan sita me sarkar hin pen ka isi pilo halata lakh phona ke joy pilo Sita ilitum marada tumhalata Aadhaar card kawe komane ke pota kawe komane ke pene pan card kawe ko joine halahai ta ilitum filap undide kita dolo nona ke join nailola ilitum Assam along ilitum Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma suarlo tuma phansi priority bilu paching thurna wa phansi orunodoy 1250 tangka sita nilitum DCU office pen nilitum protinity aphan nang hang si form moka nilitum phan nang pinang pajir so tensi nilitum mondol committee aphan kupo mondol committee tungke local committee arong atum aphan komaksi long memema ulahai kado kabe form sita adon kali sita kunania dim hang de nilitum filap isi lahai ta claim pilodon malitum Karbi rong barima rong ke boy dat arada phan pekar om ke ron matizong ni phai krener kep suri hini reng ko rapho arni kang samapor karbi rong barim la horizon dimapura doya hoy arong along Christmas la pen ningkan ki mia men pen rong barima rong ke do thip ke boy dat arada phan pekar om la pen sang jang thudal ingti la pen kapre ka son ke ron pon Laso ke ron pon amaya long rong barim amai phu molente ron methang jungjunga khia da chinghon hepin pen pekar om kadoka ve don trok ner kepra kep atuma phan pipa jer pon longlo lasong bong pen violet bepi amethang jungjunga khia da chinghon hepin pen sang han jangthu dal pen danglok pipa jer pon longlo maya long molente ron mai phu rong barim violet bepi dun mai phi rong barim desoi te ron rap chun bang rong barim vaisong te rang bisnu lekthe present te rang pen chenglok pinang an karbi rong barima don amekaratum chitong dun si RDP dun karbi rong barim lake dimapura border karbi rong ke the nai pulote lata isilo molente ron mai phu pen lam the ke paklang pon ateng ke karbi rong barima rong ke seng along karbi anglong autonomous council kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen team karbi anglong atum nang cherap nang cheto dunapot kachuro pon lapen kewang jilang arni ke AAC pen akirap nang kipi nang ason nang rabdun thu bom nang ji pusi chuning ripedo
Bokazan hanjang langso pen Bisnu Lekthe nang kilo birta. Nilitum ninga rong arani son lo Christmas la sobang ke nilitum akaprek arni si pati dunji pu chingwai lo masih munit kisuman bang ka methang asai dorep la son ma methang dim long methang charge long la asai dorep masih dak nilitum la so program bang pining pache ton ni der lo oi phi chitame Christmas amen pen lo ningkan ban amen pen lo la pen ge ningka rong lo jat lo masih munit pinangan atum bang thompli tum komane ge kumbol kiron pon son dulo komane bangke sang han la son kiron pon son dulo mane bangke pinier ni kichu na phan la hai ka sponsor la son tum dulo la se hoitu la so program bangke nili tum la Christmas aprang ako batai hini thombak kideng padu thuta haiji mane alam bangke nili tum dak rong barim labang ke ilitum kaduk kawida chini lo je Karbi Anglong pen Nagaland border ari ilitum isi kithir klong arong ke pamanje phan kaduk kawe Karbi Anglong rat lapen Karbi Anglong hamphanga song do an even council lo lapen ke kapre tum sitame dak well wishers do nanga cherap dun do lasi la hai pen sinil tum dak rong chukim long lo laso ki success isi ninga rong laso dolo non ke rong tame electrified lo non transformer ka do kavita nil tum la dak isi ka setting tang la son dolo la pen ka pre ka scheme sitame government da scheme sitame isi hini ki deng poni phan tame laso a system nil tum to war ka cholanga teng pen laso ki choki son sinon do lasi Christmas arui ningkan ban ka bidai la pen ningkan ki mi wang ji arui pusi nilitum tame dak rong bari malong ke do vera tum pinangan long le ke long tonge pinangan tum dolo office ta ke do vera tum bang ta isia section tum dolo la so ke do vera tum hansin ni tum pini ke ron pon et un edelo ni tum isia mane pache tang un edelo mane ke do tum bang ta pinangan do koklo masi pini isia section tum han ron pon lo la pendet non ingdeng hini ba ko face thom bak sinil tum la so pini po pe la thinil tum na hoka sponsorship pen dagali eme thang jung pen yatsi jeneba nilihin pen pekar omroi ron ponlo pu violet by do hin pen langli hin pen sta sang han la pen reson la hai hormu ba langli ron ponlo la pen ha komane bang ta ko pini solar light ta ho la hai ke kachi ron pon la hai dolo la si niltum rong bari malong bang ke dak Karbi atum bang ke dhorom non dhorom pen ta pinang anatum kachi plak kachi plek do woi phi chita niltum isia message kachi pigang tung bang ke dak kapre ka dhorom pusta non adak aron barim dum pen danglo lokhimon dhorom la pen kapre ka dhorom tum stame non la su a program long no stame Christmas aroi stame langli tum ta isia tengsi chimatha si Karbi tangte Karbi lo la so tengsi niltum la dake isia environment ka create du la pen mo la rongkera hut stame niltum la son thotlo ka selampo la pen mo lokhimon karchu husitame nili tumbang kela son simat dong bari malong dang Nagaland border Karbi harong lo dang naga sengcheng lo sinon kedam tang aning kam stame ni tum la pusik lembong wang bom lo pening lithat stame pini tarik trainer cap 2025 arni stame ni tum da Karbi rong bari malong wang si tum Christmas lo amate tum kaching room pen kaching ki je than asona sai si deng pon lo asi ni tum da Karbi rong barim long non do bom kapathir tang la pen kawe nai tum phan ni tum asap sawer same president ben jenglok la pen tum committee pen la tum phan dak non do bom pathir bom tum phan pera pe bari la so si tum program thik pon lo la pen kaching ki je than same so da pen an age of the law la chile kaching ki je than lo lang stame jun rap roi ine him che stame jun rap roi la so se ma tha se pini long so program ma ni tum no ka thik pon lo la si tum da Karbi rong bari ma bangke kaching hon ke ka du ko beta the o la pen tum da dhorom ka prek do khai ke sivet same dhorom man tum prek jam same ka du ko be prek jam dhorom same ni tum man ka chepi dhorom bang man ka chepi na do be bang tum the dung do se ka prek apor same ni tum so de palom bang ma pen lang bom lo ajan so se pini same ni le tum da ke dwara tum phan ning kang same na lang tum phan
kang sama por posi state chat wet hormone samini tum kipi kapa jeria phan la pen kipi chu ponje phan pan se 6 ni tum bang so program mate pini bang por patik pon Nali tum hi ko pini pajir ji ko bang se pajir pon ni. tum ase Christmas agi bason lo da son lo tum committee ame phu lang li same kang sama por posi ke kar om pason se lang li ka patik ani ame thang ben same ba team hoi pen lo ka chi patik pondo apa ni tum same kichu kijun ki ong ke pimo we same sang asap sabe same ke ronji la pen son mukha piji la son se thik pon lo apa ni tum sa ido same ki do la phoji la sa program tum ma thik pon lo Dengaon Town Committee along KERUF Penakimi nominated ward commissioner pen semeke dengpon. Karbi Anglong lapen nizang Karbi Anglong along Kedoan Municipal Board lapen Town Committee along tin along Karbi Ex Revolutionary United Forum matethi hek pen KERUF along abang phua tumapan KAAC Chief Executive Member ahukuma teng pen nominated ward commissioner arpu pek pontanglo. Lason si Dengaon Town Committee along tame Akimi nominated ward commissioner John Tendon Bay ahin pen matizong ni phai Craner Cap Arni Dengaon Town Committee sai hem along Dengaon Town Committee chairman lapen vice chairman anparta ward commissioner ke do atum an athengno seme dengpon pen Dengaon Town Committee hin pen chepa ok pon si karcho asai dengpon. Halapu non-head jong kachepa longdun Akimi nominated ward commissioner ahin pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghangaphan kachuro lamthe pajirmi pon. নতুন কে আমাৰ কাৰ্বিআংলং অটোনমাছ কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা নিযুক্তি দিয়া নমিনেটেড কমিশনাৰ দেনগাঁও টাউন কমিটিৰ আজি উপস্থিত থকা ভাইচ চেয়াৰমেন কমিশনাৰসকল আৰু আমাৰ টাউন কমিটিৰ ষ্টাফ মই আজি শপতনামা দাখিল কৰিবৰ কাৰণে মই আৰম্ভ কৰিছোঁ। I, Sri Jonathan Donbe, have been nominated as a ward commissioners of the Dengaon Town Committee Municipal Board under Karbi Anglong Autonomous Council. Do hereby solemnly swear affirm that 1. I shall bear true faith and allegiance to the constitutions of India as by law established and to be law in France within the Karbi Anglong Autonomous Council. 2. I will uphold the integrity, sovereignty, unity and dignity of the council and its institutions and discharge my duties with honesty, dedication and integrity. 3. I will faithfully perform the responsibilities entrusted to me as a ward commissioner, striving to promote the welfare, development and well-being of the people of my ward and town municipal area. Hanjang lang sorry soi jang atum ke pangchura sai ke claim. Matizong ni phai Craner Cap suri hini rengkoi rapho ada por phainer cap apor malom pen sodar te ranga rong pen langteng angjok te rona rong adak la pen sinasing lekthe arong monsing kiling arong malom langteng arong ariso la pen ejang atum ke pangchura sai ke claim pon. Son si labang so sai ki claim ki Japon lin lake hum sing rong hang ka sen kiling pi la pen ari sang ho tum Japon lin si ong dung ari so e jang atum chirap chito dun si RDP dun methang rong ing thir et lo putang te ke do ke thak ta ning samjin la pen ke so kiun e pen seta jok pon ji puta chethan pon rinti methang a hema long chepang thir et pen si do thak pon akenang sot puta rong arada tum phan chuning ri pe do pon Bokazan hanjang lang sopen Bisnu Lekthe nangke lo berta.
te pini ada babirda bangke kangtonik lo kadoka betame do me thak me kurwang tru